Bugün yaygın ama bir o kadar da gizemli bir konuyu ele alıyoruz. Geçmeyen öksürük. Eğer öksürüğünüz 8 haftayı geçtiyse bu önemli bir ipucu. Gelin bu işin derinine inelim. İşte kronik öksürük tam da bu. Gitmek bilmeyen bir misafir gibi altta yatan bir soruna işaret eder. Vücudun savunma mekanizması aşırı hassaslaşıyor. Yani olur olmaz şeylere tepki vermeye başlıyor. Peki bu neden önemli? Çünkü bu sadece bir öksürük değil, hayat kalitenizi ciddi anlamda düşürebilir. Sürekli öksürmenin getirdiği bu etkiler gerçekten de can sıkıcı ve ağrılı olabiliyor. Hatta bazen durum çok daha ciddi boyutlara ulaşabiliyor. Riskler gerçekten büyük. İşte bu yüzden öksürüğün nedenini doğru bir şekilde araştırmak hayati önem taşıyor. Peki, riskleri anladık. Gelin şimdi olası şüphelilere, yani nedenlere bir göz atalım. Şüpheli listesi epey kalabalık. Astım, reflü, hatta kalp rahatsızlıkları bile olabiliyor. Peki ya akciğer filminiz temiz çıkarsa, işte o zaman işler değişiyor. Röntgen temizse doktorlar genellikle 3 ana şüpheli üzerinde duruyor. İşte o 3 büyük şüpheli. Çoğu vakanın arkasında bu 3 durumdan biri yatıyor. Peki doktorlar bu vakayı nasıl çözüyor? Süreç aslında oldukça net ve adımlardan oluşuyor. Her şey belirtilerinizi dinlemekle ve basit bir muayeneyle başlıyor aslında. Sizin anlattığınız belirtiler, doktor için en önemli ipuçları. Testler de buna göre şekilleniyor. Tüm bu adımlardan sonra kanıtlar bize en önemli kısmı, yani nihai karara getiriyor. Kısacası asıl mesele öksürüğü değil, öksürüğe neden olan şeyi bulup onu tedavi etmek. Unutmayın, öksürüğünüz aslında bir ipucu. Vücudunuz size bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir. Belki de bu gizemi bir uzmanın çözmesinin zamanı gelmiştir, ne dersiniz?